Hópsmit er komið upp í leikskóla í Reykjavík sem rakið er til brots á sóttkví eftir komu til landsins. Ekki hafa fleiri greinst utan sóttkvíar í 5 mánuði. Enn er gert ráð fyrir fleiri smitum. Algengt er að þolendur mansals vilji sem minnst afskipti lögreglu, segir framkvæmdastjóri Mannréttindaskrifstofu Íslands. Rannsókn mansalsmála er oft afar flókin. Tékkar hafa rekið 18 rússneska sendiráðsstarfsmenn úr landi vegna aðildar rússneskra njósnara að sprengingu í vopnageymslu 2014. Forseti þingsins segir sprenginguna hafa verið hryðjuverk. Ég óska þess að þetta helvíti hætti strax í dag, segir sauðfjárbóndi í Grindavík sem óttast að flúormengun frá eldgosinu spilli beitarhögunum í sumar og að hann þurfi að skera búrstofninu. 7 stelpur úr Lauganeshverfi í Reykjavík stofnuðu náttúruklubb þar sem að þær tína rusl og þær eru hættar að láta keyra sig í skólan. Þær segja að allir geti lagt sitt af mörkum til umhverfisverndar. Gott kvöld. Hópsmit í leikskólanum Jörfa í Reykjavík er rakið til brota og sóttvarnareglum við landamærin. 250 manns hafa farið í sóttkví síðustu daga. Allir nágrannar leikskólans eru beðnir að fara í skimun. Næstu 3 sólarhringar skipta sköpum í því hvort COVID-smitin í leikskólanum Jörfa í Reykjavík verða stórt staðbundið hópsmit eða eitthvað meira en það. 13 greindust innanlands í gær. 10 þeirra tengjast leikskólanum. Þess vegna eru öll 98 börnin sem þar eru og fjölskyldur þeirra í sóttkví auk 33 starfsmanna. 8 af þessum 13 voru utan sóttkvíar en þessir 5 sem þó voru í sóttkví voru búnir að vera það í skamman tíma, einn þeirra bara í klukkustund. Það sem gerist núna á föstudaginn er að það er annað 2 tilvik sem eru utan sóttkvíar og eins og við sjáum þetta þá er þetta svona eins og toppurinn á ísjakanum. Svo gerist það núna á laugardaginn að við byrjum að sjá meira þar. Undir yfirborðinu. Staðan núna er þannig að við svo sem vitum ekki nákvæmlega hversu mikið eftir að koma í ljós núna í dag og næstu daga tengt þessu. Smitin 2 sem greindust á föstudag voru meðal starfsfólks fyrirtækisins íslenskt sjávarfang og tengjast ekki leikskólasmitunum þar sem annað veiruafbrigði er á ferð. Og við getum rakið hann aftur til landamæranna. Þannig að þarna var einhver sem hélt ekki sóttkví? Já, þarna hefur verið farið óvarlega í sóttkvíni í kjölfarið komuna til landsins. Viðkomandi kom til landsins mánaðamótin. 250 hafa farið í sóttkví helgina. Nú beiti teymið ýmsum ráðum til að reyna að rekja smit fólks sem var útsett fyrir alltaf viku. Eins og hvað þá? Það er til dæmis núna sem tengslu við veitingastaða sem við erum að skima eftir listum sem að því fólki sem var þar. Jóhann áréttar að nýja reglugerðin kveða á að allir á heimilinu fari í sóttkví. Það er ákveðin áhætta í fólkin í því ef einhver fer út af heimilinu á annað heimili. Að sá möguleiki er að hann geti borið með sér veiru þangað. Almannavarnir mæla með því að fólk sem býr í nágrenni við Jörfa í bústaðahverfinu í Reykjavík fari í skimun. Fréttastofa tók nokkra tali við Suðurlandsbraut í dag í hæfilegri fjarlægð að sjálfsögðu. Hann er í leikskóla bara rétt hjá. Og á laugardaginn vorum við í íþróttaskóla sem er svona sameiginlegur inn í hverfinu. Þannig að við ákveðum að fara. Af hverju ertu að fara í skimun? Hálsbólgu, kvef, eðlilegt. Kona mín í hjúkrunarfræðing og þannig að við tökum eitthvað sér það. Þannig að þú varst bara með einkennu og ákvæmst að drífa þig? Já, það sjálfsögðu. Pabbi! Já. Hvað? Nú voru að ég fer ekki aftur í svona. Nei, þú fer ekki aftur í svona. Við lofum því. Var það svolítið vont? Já, þú var mjög vont í nefið. Það lagast. Það verður betra, nú er það búið. Já, og hjá okkur er Víðir Reynisson. Víðir, fólkið í fréttinni hérna undan fór samviskusamlega í skimun. Er fólk að hunsa einkenni? Já, því miður höfum við að sé það undanfarið að það hefur verið en ég held að atburður helgarinnar minna okkur á mikilvægi þess og þetta verði ekkert vandamál hér eftir. Það fari bara allir beint í skimunum þeir finna fyrir einkennum. Og hafa fleiri greinst í dag? Já, við erum að sjá nokkra einstaklinga vera að koma inn núna og erum að vinna í þeim málum. Hvernig gengur rakningin? Rakningin gengur ágætlega og meðal annars höfum við náðu að tengja saman
smiti sem að voru í gær sem tengdust ekki leikskólanum þar er gegnum einn veitingastað í miðborginni íslenska barinn og þeir eru búin að senda til sína viðskiptavina þeir sem voru þar föstudagskvöldi 9. apríl og þeir fari í skimun. Nú ert þú vantalið samskiptum með þína kollega eins og Þórólf, sóttvarnarlækni. Gæti þurft að herða sóttvarnarreglurnar aftur? Við erum ekkert fann að ræða það. Það bara verið að skoða það út frá hvernig þetta greinist í dag og hvernig tölurnar verða á morgun og við ætlum að hittast í fyrramálið og fara yfir málin en áherslan í dag að ná utanum þetta og koma sem flestum í skimun sem tengjast þessu máli með einum öðrum hætti. En hvað með landamærin? Lú leikur fyrir að þetta smit kom í gegnum landamærin. Geti þurft að herða sóttvarnir þar enn frekar? Já, það til dæla nýbúið að fara yfir þau mál og eins og allir þekkja hvernig staðan á því. Við erum að herða eftirliti með þeim sem í skimun á sóttkví og höfum verið að skoða þau mál núna síðustu daga og erum að vinna í því að fara í svona frekari herslur og eftirlitinu en til dæmis þetta mál sem hefði komið upp núna að því að við beinuðum mjög fljótt til lögreglunar þá ekki viss að þetta eftirlit eins og við höfum verið að hugsa það hefði geta komið í veg fyrir þetta. Þetta var þannig mál. Og þið höfðuðum eitt eftirlit með þessu með það ekki? Jú, við vorum búin að vera að hafa afskipta við komandi og reyna að hérna, hvernig það var okkur síðan greinistan jákvæðir í seinni sýnatöku og þá er málið bara komið á stað. Kæra þakkir Víðir og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu næstu daga. En við ræddum einmitt síðdegis í dag við sviðstjóra skóla og frístundasviðs Reykjavíkurborgar og spurðum hann hvort hann byggist við fleiri smitum sem að Víðir staðfesti hérna á þannig að svo væri. Það alveg viðbúið með hvað það var margir sem að greindust í gær að koma eitthvað til viðbútar í dag en þá eftir að koma í ljós. Til að hefta útbreiðslu í hverfinu sé nú verið að kortleggja hvort samgangur hafi verið með starfsfólk í skólana þar og sérstök gát höfð á eldri systkinum sem ganga í aðra skóla. Veistu hvernig þeim líður þeim smittuðu? Það mjög misjafnlega. Ég var að heyra frá barninu í Jörfas, 5 ára gamalt barn og því líður bara nokkuð vel, einkenni lítil. Ég búin að heyra á 2 starfsmönnum sem eru bara töluvert veikir. Og eðlilega höfum við áhyggjur af öllu þessu samfélagi sem þarna er. Fyndist þér ástæða til þess að endurskoða eitthvað forgangsröðun í bólusetningu og færa kennara þar framar? Það er svo margar hliðir á því máli. Ég treysti sóttvarnar yfirvöldum algjörlega til þess að meta forgangsröðuna. En í þeim minnst að þegar kemur á skólafólkinu að þá telja að starfsfólk leikskóla í að fara þar fremst í flokki. Mansalsmáli oft afar erfið í rannsók, segir framkvæmdastjóri Mannréttindaskrifstofu Íslands. Algengt að þolendur mansals vilji sem minnst afskipti lögreglu. 13 mansalsmál hafa komið inn á borð Bjarkahlíðar miðstöða fyrir þolendur ofbeldis síðan í fyrrasumar. Frá því var greint í fréttum RÚV í gær og þar kom fram að erlendum karlmanni var haldið föngnum að veitingastaði Reykjavík í fyrra svo mánuðum skipti. Ég hef ekki séð mörg slík tilvik en þetta hefur gerst hér áður og örugglega fleiri tilvik heldur en við þekkjum. Margrét segir algengt að þolendur mansals vilji hafa sem minnst samskipti við lögreglu. Fréttastofa óskaði viðtal við lögregluna höfuðborgarsvæðinu vegna málsins en þau svör bárust að ekki vera hægt að verða við þeirri beiðni yfir helgina. Ég vil líka meina það að ekki svo mörg mál hafi í rauninni komið inn á borð lögreglu. Því hér áður fyrir þegar ég var til dæmis starfandi sem ráðgjafi í Alþjóðahúsi þá komu mjög oft inn til mín tilvik sem ég skilgreindi sem mansal. En fólkið einhverja hluta vegna vildi ekki blanda lögreglumálið. Fólk yfirleitt hikandi og það tekur langan tíma að byggja upp traust líka. Þannig að já, þetta er svona langur prósess og þetta er mjög erfið mál í rannsókn. Hver geti verið skýringin á því að fólk er hikandi eins og segir við að já, málin farin á borð lögreglu? Það getur verið málskonar. Til dæmis eru oft einhver tengsl við þá sem eru að hagnýta sér þig. Mansal, það þrýfst hér eins og í öðrum löndum og ég get í raun ekki sagt hvort það er eitthvað meira hér eða minna. Ég veit bara allavega að það er til. 2 rússneski njósnarar sprengdu vopnageymslu í Tékklandi 2014 og urðu 2 að bana samkvæmt niðurstöðu rannsóknar tékknerskra öryggisveita. Forseti tékknerska þingsins segir að reynist þetta rétt, hafi rússar framið hryðjuverk. Í október 2014 varð sprenging í vopnageymslu hersins í skógi í Verbetice í Tékklandi. 2 öryggisverðir létust. Þá var talið að þetta hefði verið slys. Eftir að eitrað var fyrir rússnesku feðginunum Sergei og Julius Skripal í Salisbury í Bretlandi fyrir 3 árum, var rannsókn sprengingarinnar tekin upp aftur ásamt fleiri atvikum.
Í ljós kom að sömu tveir menn og eru grunaðir eitrunina komust inn á svæðið í Verbetice skömmu fyrir sprenginguna í gervi eftirlitsmanna. Nú eru þeir taldir eiga þátt í henni og því gripu tjekknesk stjórnvöld til aðgerða í gærkvöld. Sem se rozhodl vyhostit všechny pracovníky ruské ambasády v Praze, které byly našimi tajnými službami jasně identifikováni jako důstojníci ruských tajných služeb, tedy SVR a GRU. Þeir eru 18 talsins. Þeir grunuðu heita Anatoly Shepika og Alexander Mishkin og hafa verið eftirlýstir í Bretlandi síðan eitrað var fyrir Sergei Skripal og dóttur hans. Almenningur brást við og mótmælti fyrir utan rússneska sendiráðið í Prag í dag. Pokud se toto prokáže, tak musíme považovat počínání ruských tajných služeb za velmi závažný projev agrese a nepřátelství, které lze označit i jako akt státního terorismu. Þrýst hefur verið á bresk stjórnvöld að grípa til aðgerða vegna málsins. We need to reduce our relationship. There's no point in having an ambassador if all he's going to do is be a conduit for people claiming to be diplomats actually causing terrorist acts on the soil of NATO states. And so we need to be much tougher about this. Læknar rússneska stjórnarandstæðingsins Alexei Navalnys segja að heilsu hans hafa rakað mikið og hann sé nú í bráðri lífshættu. Navalny hefur verið í mótmælasvelti síðustu 18 daga til þess að krefjast þess að hann fái læknisaðstoð vegna verkja í baki og fæti. Nú telja læknarnir hins vegar hætt á nýrnabilun eða hjartastoppi. Evrópusambandið krafðist þess í dag að Navalny fengi þá læknishjálp sem hann þyrsti en málið verður tekið fyrir og fundið utanríkisráðherra sambandsins á morgun. Fleiri þjóðarleiðtogar hafa lýst áhyggjum af heilsu hans. Stuðningsmenn Navalnys hafa boðað til mótmæla víða Rússland á miðvikudaginn. Sauðfjárbændur á Suðurnesjum hafa áhyggjur af því að möguleg flúormengun frá eldstöðvunum á Fagradalsfjalli geri sumarhagana í sveitinni skaðlega skepnunum. Nú sauðburður á næsta leiti og því fylgja ýmis verkefni, til dæmis að bólusetja kindurnar. Í Grindavík eru í kringum 330 vetrarfóðraðar kindur og nú svo komið að það eldgos í næsta nágrinni við sumarhagana, þar sem kindunum sleppt á vorin. Ég búin að hafa áhyggjur alveg frá fyrsta kvöldi, sko. Ég óskaði þess heitast þetta helvíti hætti bara alveg í dag. Á morgun hefur gosið í Geldingadölum í mánuð. Beitarhólfið við Núpshlíðarháls í 4 kílómetra beinni línu frá gosvæðinu. Nú ef eitthvað skeður þá ja, getur vel verið að við erum bara að skera allt saman. Það getur komið upp svo staða sko. En því sem betur fer þá ríkjandi vind á suðaustan hérna. En það fer ekki yfir Grindavík sko. En ef kemur norðaustan áttur þá er það allir vera. Miklu vera. Grétar hefur áhyggjur af flúormengun frá eldgosinu sem skaðalegt dýrum. Ef að verða einhverju eitranir mældar, sko, þá megum við ekki gefa heyið og nýta túnin. Það verður erfitt. Einhverju kannski geta haldið áfram, en flestir sem gefast upp á undan. Vísindamenn fylgjast vel með sýrustigi úrkomunar á öllum Reykjanesskaga. Hingað til hefur aðeins mælst staðbundin gosmengun í regnvatni við gosvæðið sjálft. En ekki í næsta nágrinni við það. Þorlaug á 90 kindur og deilir áhyggjum Grétars af sumrinu. Ef það kemur mengun yfir, þá hefur þetta mikil áhrif á sumarhagan okkar. Við verðum bara að hafa þær heima. Og gengur það? Já, við látum að ganga. En það verður erfitt. Þær vilja fara það sem eru vanar að vera á sumrin. Það eru 2 haust beitarhólf í Grindavík, en þar rúmast ekki allar kindurnar sem þurfa yfir sumartíman. Þetta óðalega erfitt að því mann þykir alltaf vænt kindurnar. Líneik Anna Sævarsdóttir þingmaður Framsóknarflokksins ætlar að þiggja sæti á lista flokksins í Norðausturkjördæmi þótt hún hafi tapað baráttunum eftir sætið fyrir Ingibjörgu Ísaksen bæjarfulltrú á Akureyri. Prófkjörunu lauk í lok mars en talningu atkvæða lauk í gærkvöld. Líneik hafnaði í öðru sæti. Þórarinn Ingi Pétursson sauðfjárbóndi varð í þriðja sæti og Helgi Héðinsson oddviti í Skútustaðahreppi í því fjórða. Framsókn er nú með 2 þingmenn í kjördæminu. Fyrirtækið Smyrillæn ætlar að auka umsvíf sín mjög í Þorlákshöfn á næstunni og byggja þar stórt vöruhús fyrir vöruflutninga til og frá Evrópu. Fjölga þar starfsfólk í bænum vegna þessa. Fyrirtækið Smyrillæn er eflaust þekktast fyrir að gera út ferjuna Norrænu sem siglir með farþega og vörur á milli Seyðisfjarðar, Færeyja og Danmerkur.
en um nokkura ára skeið hefur fyrirtækið einnig gert út tvö skip sem sigla vikulega með vörur á milli Þorlákshafnar og Hirtshals í Danmörku annars vegar og milli Þorlákshafnar og Rotterdam í Hollandi hins vegar. Í dag er vöruhús fyrirtækisins í Hafnarfirði en nú hefur verið ákveðið að flytja það í Þorlákshöfn. Fyrir að fyrsta þetta er það, þú veist, hér koma skipin okkar og síðan er það bara umferð og dreifingin hérna verið með mikið viðskiptavinum hérna á Suðurlandinu. Þannig að þá getum við afhent hér eða dreift hérna og síðan bara inn í höfuðborgina. Þetta er svo stutt. Ef maður tekur bara miðbæinn inn í Hafnarfjörð og miðbæinn hingað inn í Þorlákshöfn, þá er kannski kílómetrarnir aðeins fleiri en mínúturnir kannski ekkert miklu fleiri út af bara umferða. Þannig við erum að létta umferðinni í höfuðborginu með að gera þetta. Húsið verður 2500 fermetrar og Linda vonar að það verði tilbúið eftir 2 ár. Smyrilæn flyttur mikið af feskum fiski til Evrópu og húsið mun meðal annars nýtast fyrir þá starfsemi. Linda segir að staðsetning Þorlákshafnar sé einstaklega hentug en það sé einfaldlega styttra að sigla þaðan til Evrópu en frá Reykjavík. Það tekur 8 tíma að sigla fyrir Reykjanesið og þá 16 tíma fram og tilbaka ef við hugsum það þannig. Þannig með þessu getum við verið með mjög stuttan transittíma að vera með ykkur 2,5 sólarhringa sigla til Evrópu með ferskvöruna. Og svo kemur þetta ferskvara með okkur líka hinga til Íslands. Linda segir að með nýja vöruhúsinu þurfi að fjölga starfsfólki í Þorlákshöfn. Við höfum þetta fjölga störfum töluvert hérna undanfarin 4 ár. Það eru 4 ár sem við byrjum að sigla hingað og farum við einum upp í 10 og á svona háana dögunum og þá koma fleiri inn. Þannig að við búist við töluverið fjölgun í viðbót með vöruhúsinu. Tónlistarkonan Bríett sendi þeim skýr skilaboð sem að efast að hún semji texta sína sjálf þegar hún tók við verðlaununum fyrir textagerð í er íslensku tónlistarverðlaunin voru afhent í gærkvöld. Á meðal sigurvegara á hátíðinni voru Víkingur Heiðar sem var valinn flytjandi ársins í sígildri tónlist í flokki einstaklinga. Ingibjörg Túrki fékk verðlaun fyrir bestu plötu ársins í flokki jazz og blues tónlistar. Högni Egilsson var valinn söngvari ársins í pop og rock flokknum og Bubbi Mortens var flytjandi ársins í sama flokki. Hljómsveitin Sigurrós fékk heiðursverðlaunin í ár. Fyrrverandi hljómborðsleikari sveitarinnar hvatti tónlistarfólk til samstöðu þegar það reynir að fóta sig í flokknum bransa. Verkarinn eru tilfinningar og ímyndarafl, en ekki Excel-skjöl, útgáfusamningar, umboðsfyrirtæki eða skattframtöl. Já, við erum flestöll aumingarslistamenn sem kunnum ekkert annað. Sigurvegari kvöldsins var hins vegar Bríett. Hvað var það sem truflaði, get ég tekið þig baka, ný orðanir sagt? Bríett var tilnefnd til 7 verðlauna og hlaut 3 fyrir popplötu ársins, sem söngkona ársins og fyrir textagerð. Fyrir alla þá sem að hafa spurt mig hver semur textan fyrir þig. Takk fyrir mig! Verður að reisa stærstu styttu Brasilíu af Jesú Kristi við bæinn Encantado í suðurhluta landsins. Styttan kallast Verndarinn Kristur og verður 43 metra há, 7 metrum hærri en sú sem að nú er hæsti í Brasilíu er við Rio de Janeiro. Hún verður jafnframt sú þriðja hæsta í heiminum af frelsaranum. Hægt verður að taka lyftu að útsýnispalli í brjósthæð styttuna þegar hún verður fullbúin. Það er áætlað að það verði í lok þessa árs. Styttan er fjármögnuð að öllu leiti með frjálsum framlögum. Sjö stelpur í Laugarneshverfi í Reykjavík stofnuðu náttúruklúbb eftir að hafa heyrt loftslagsbaráttukonuna Gretu Thunberg, það er Tína Rusl og hvetja aðra krakka til þess að vinna að umhverfisvernd. Fullorðnir eru velkomnir í klúbbinn. Á sunnudögum fara stelpurnar í 4. S í Laugarnesskóla út að tína rusl í hverfinu sínu eins og þær hafa gert undanfarnar helgar. Hvaða hópur er þetta? Náttúruklúbburinn. Hverjir er í náttúruklúbnum? Ég, Sóli, Agnes, Sigrún, Eyja og Sólva Svamborg. Og hvað gerir maður í náttúruklúb? Tínur rusl og reynir að menga sem minnst. Hvernig reynir maður að menga sem minnst? Með að labba og hjóla meira og þannig að sóa meira, þannig að minna mat.
erum að tína rusl og við hvetjum öll börn til að stefna náttúruklúb. Stelpurnar hafa allar mikinn áhuga á umhverfismálum. Þær eru hættar að láta keyra sig í skólan og þær segja að allir geti lagt sitt á mörkum til að vernda umhverfið og náttúruna. Sko, kennarinn okkar, við vorum eitthvað í skólanum og hérna, hún var eitthvað að tala Greti Thunberg og þannig bara fekk inn hugmyndina og þannig bara byrjuði allar. Sjáu þið mun á hverfinu ykkur eftir að þið fóruð að hreinsa svona til? Svona smá en ekkert mikið, þetta við erum bara sjö að gera þetta. Svo mælum við að fólk gerum meir svona. Þannig að þið viljið fá fleiri í náttúruklúbin? Já. Er hann bara fyrir krakka að geta fullotni verið með? Fullotni geta líka verið með. Náttúruklúbin! Og þá erum við sjá hvernig við erum og umhverfisvænar stelpur og okkur hinn. Heldur var vetralegt veður á vestur helmingi landsins þar sem að ég hafa gengið yfir með suðvestanstrekkingi. Það dregur úr vindi til morguns en áfram verður éljagangur vestan til á morgun og bjart fyrir austan. Víða vægt nætur frostin til landsins í hiti 1-7 stig yfir daginn. Það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem að flytur okkur spána í kvöld þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Baldvin Þór Magnússon bætti í dag 39 ára gamalt Íslandsmet í 1500 metra hlaupi Karla utanhús. Þetta þriðja Íslandsmet hans á skömmum tíma. Sveindís Jane Jónsdóttir byrjar vel með Kristjánstad í sænska fótboltanum. Það tók hana bara rúmar 10 mínútur að skora sitt fyrsta mark sem atvinnumaður. Og knattspyrnusamband Evrópu hefur brugðist ókvæða við fréttum af stofnun ofurdeildar í fótbolta. 12 af stærstu liðum álfunar eru sögð vera að stofna slíka deild. Þetta, handbolti, Formúla 1, snóker og eitt og annað fleira í íþróttum eftir stundarkorn. Helstu fréttir kvöldsins, Hópsmít er komið upp í leikskóla í Reykjavík. Það er rakið til brots á sóttkví eftir komið til landsins. Það hafi ekki fleiri greinst utan sóttkvíjar í 5 mánuði. Nokkur smit hafa greinst til viðbótar í dag. Algengt er að þolendur mansals vilji sem minnst afskipti í lögreglu, segir framkvæmdastjóri Mannréttindaskrifta á Íslands. Rannsók mansalsmála er oft afar flókin. Tékkar hafa rekið 18 rússneska sendiráðsstarfsmenn úr landi vegna aðildar rússneskra njósnara að sprengingu í vopnageymslu 2014. Forseti þingsins segir sprenginguna hafa verið hryðjuverk. Ég óska þess að þetta helvíti hætti í dag, segir sauðfjárbóndi í Grindavík sem óttast að flúormengun frá eldgosinu spilli beitarhugunum í sumar og að hann þurfi að skera bústofnin. Næstu fréttir klukkan 10 kvöldi í útvarpinu og við minnum á vefinn og rúf appið en þessum fréttartíma er lokið og verið sæl.